Kardom kadokave kachinghon jirpo jirpi atum aphan si kardom pajirlo, keme kadokave aphanta. Lapen non abang ke neli program mate ilitum kachinghon jutang kebat Zonal Karbi Youth Festival mate havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi pini abang ke sapso sitame nangkelangdun si kevanglo. Neli rong mate neli hem pen kahelo 6 kilometer dolang, lasi non abang ke adim nangle-etlo, lapen labang ke adim abang ke, adim abang ke lalo, nanglitum idea pen pu-iktha. Adim abang ini yang pipo. Lalo jirpo jirpi atum adim abang ke labang ke Dongkamukam along lo. Piningve kechengsi ajo lo labang ke. Lapen neli tame si trial mate lapu nangkelangdun, nangdun pame kali mati neli tame, nelitum Karbi traditional dress tu, sono laso mukha abang neli piningve abang nangchingthang kedet, use kedet ason ya, masi penap lom pensi neli tame chingthang pamepo, lapen lang-ik tame adim langme decoration, Dongkamukam abang decoration abang ke langmesen. Tame. Lapen ke pini aningkan abang ke konatong havar Karbi Riso Nimso Arong kedo nei, kedo nei jine. Koso adim tong arleng ke-ong nei, kelang nei, nei. Ajagat adim, koso adim lone, nanglitum la kemen along kami nangpachini tha, konatsi kethenei, konatsi alon kedo, konatsi kethenei, monit ke-ong nei adim ma. Neli kamatha dam ke isi abang ke Serdihun aklam lo, labang ke Vothatlangso, isi abang ke koson ma puji ho, Volongkom Aji. Volongkom Aji, la isi abang ke Dongkamukam along, Rasinja aklam, hala ta isi along, Longthom abang ke neli, sono isi matha dam pen, Longthom adim abang ke, la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, laso adim abang ke thepik, mane kapalon angkang, angkang thepik. Neli kamatha dam ako thekdam longlong. Lasi labang ke Dongkamukam kechengsi aningve lo, arleng dopik. Lapen ladak ke stage hini do. Isi stage abang ke ladak, stage along stadium. Lapen isi abang ke lapu gate nathu adak abang ke cultural dance, folk dance, lahai si non mate chepate ponbom. Lapen lapu abang ke modern set ke la lun kan non mate neli kethek along abang ke la non generation modern song, lun ponbom abang kedo lapen dance, la modern song dance tame kekan pon do, Korjang risomar atum hadi lapen neli nangpaklang pon nanglitum kecheng pen ketudan labangso video nanglang tha piningve labang Dongkamukam along, koson ma situation nanglitum tame thek ponpo. Okay. Neli nangpaklang pamepo de ha. Lapu dak stage dolo, lapu abang ke stadium field hadi, lapu abang ke modern generation alun mate a-dance non abang ke lapu abang perform mate, sono kinebom hadi. Lapen lapu abang ako damthu pulote lapu abang ke folk dance mate la ilitum cultural dance, folk song ahi tame lapu ke chepate ponbomlo. Puthot ako decoration neli nangpaklang thupo. Lapen pining ke ko-an angdeng ma, angdeng ke lahelo ha. 33 Zonal Karbi Youth Festival 2025 lo. Te neli pu ho. Folk dance. Ladak abang non mat light hedi pan clear wedet, jeli milik light. Anparke lapu abang ta isi pirthe la dei. Lasi non abang puthot neli labangso arlo, labangso stage along pai neli nangpaklang dam thupo. Labang ke adon ri lo. Pining 2025 aningkan asengkan kekim a-gate lo labang ke dei. Tangte neli arlo dampo. Lapu anat hedi photo kachothai adim do. Arlo nanglulote, are side kadokave ta theklongpo, vanglote dei. Emek athengno si dopo mati dei. Dei ha. Alanglitum a-constituency lo labang. Rim kyo. Sitame labangso adim lute aphan neli dance nangpaklang, kekan nangpaklang kangtung. Non abang tame folk, ilitum Karbi traditional dance tame jodel bon. Derchet lo. Kevang derchet lo. Lasi ilitum kachotha bon, honserepi, honserapo, lungsepi, lungsepo, lungsepi nanglelo. Laso thak si ilitum Karbi pinove, pinove abang ke ladak abang ke kejut lo bon. Amen lake, abihai sa, Prem Terang pusitame district games lo. Lasi ilitum kachedam, kachedam, kachedam thuang si lo, non abang ke ladak abang ke kejut lo bon. Non abang ke jirpo jirpi atum neli lapu arlo lupo lapen nanglitum nangpaklangpo, ha. Langmesen sen. Langmesen sen. Ladak ta isi board do, Dongkamukam. Pilo halo ke, ZKYF 2025 ketokpon do isi board. Kabonai abang lake tar pen bon. Anparke hala puta dolang, ha? Anparke ladak le eson lo, ladak ta kejui kelang thailo bon. Dak abangke lason a-design jo, langseme jirpo jirpi atum lapen light do hedi, jilimilik do lapen lake kopi a-design ma ho. Ako puthot neli nangpaklang thupo hapu-an ho. Labangke ludeng alongsi light decoration along langmepik. Pen photo chothai abang dopik. Ko di, puthot neli nangpaklang thupo ho. Anpar ke isi dolang. Anpar ke labangke thengpi arong nangkechok mon readymade di. Ladak a-light a-ball hom lo. Isi coloring design bonai ponlo. Dak tame photo chothai abang dopikpiklo. Amen boundary do. Non amat ke dak abangke ticket pen kali, free. Sitame boundary abangke bonai pondetlo. Color kringkri lang bon along pen. Lalo, jirpo jirpi atum pini nungve kechengsi anungve Dongkamukam along mate havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kechengsi anungve lo. Parke ladak ta langmesen. Langme-o. Traditional design. Dak hengkrung do, beleng do, hijab do, lumplak do, pine koson kopi pine do, bethili ta do. Lapen kaprek kaprek ajati atum sitame nangkachetong mate aning arong nangchepi pen kevang nangkelang atum dopik. Pini nungve kechengsi tame hedi. Anparke Anparke lapu abangke hemtap do, Karbi hemtap kesang abang do. Lapen hadak abangke pilo ho, la ru angsina sarpo aphan chikimo mate dak kardom adim lo. Lapen arai rai along ta ja-e do, ja-e, chek pensi bonai hedi. Chek pensi bonai, anparke pini nungve abangke lapu anat abangke la-anchot lo yo. Program abangke jutlo. Lapu, ha lapu anat dolang. Labangso gate nanglitum kelang pen koson jirpo jirpi atum langmesen ma? Photo kacho thai lok lok lo. Ning karong ning kangsam pen kadokave tame mohor chenep kachenep pon klong ke lahai abang ke memory lo. Memory. Memory.